Tahu nggak bedanya obat batuk kering dan obat batuk berdahak? Mana yang cocok untuk kamu? Yuk simak penjelasannya. Dan inilah beberapa contoh obat batuk berdahak dan obat batuk kering. Obat batuk berdahak ditandai dengan mukolytik ataupun ekspektoran. Jika kamu merasa tenggorokan basah dan tebal atau ada dahak yang sulit keluar, bisa memakai obat batuk jenis asetilsistein untuk mengencerkan dahaknya, ataupun jadi untuk mensekresi keluarnya dahak. Sedangkan kalau obat batuk kering terdapat tulisan kode antitusif atau DMT. Jika kamu merasa batuknya terasa gatal di tenggorokan dan tidak mengeluarkan dahak atau lendir, kamu bisa menggunakan obat yang mengandung dextromethorphan. Gimana? Udah sangat jelas kan penjelasannya? Kenali ciri-cirinya dengan benar ya sahabat Q24. Bila merasakan gejala tersebut di atas, bisa datang dan langsung konsultasi ke Apotik Q24. Salam sehat selalu.